Dage perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken kebatinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kam jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sibegiken berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Masmur 105 ayat 5. Erpalasken kata Dibata enda mari sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 215 ayat si pemena saja, ibabai song leader ras organista. Genduari seh me waktuna man banta guna ngogeken Kata Dibata, e me i bas ogen si pemena. Bagi si enggo niaturken gerejanta, e me ibuat i bas padan si ndekah Kitab Josua bindu 1, ayat 16 seh ku ayat 18, enda kuogeken man banta kerina. Josua bindu 1 ayat 16 seh 18. Bagenda nina kata Tuhan. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu janah teklah." Seh i jenda kerna pengogen i bas Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage perpulungen ni Tuhan, ope sialoken Kata Dibata i bas paksa enda. Sipebulat dage ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa i bas kegeluhen si iberekenNdu man kami bas wari si mbaru enda. Tek kami Bapa makana lit kepe sura-suraNdu si mbaru, si ateNdu ipesehndu man kami guna ilakoken kami bas kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda pe, o Tuhan, tergejap man kami keleng ateNdu si la ermasap-masap e, janah keleng ateNdu me si mehanca kami ngasup ngelakoken kerina sura-suraNdu. E maka mindo kal kami, Tuhan, erdahin Kam i bas kuasa kesahNdu, i bas ate kami megiken sada bagin i bas kataNdu, o Tuhan. Amin gia i bas situasi kebaktin kami ilakoken secara virtual, tapi yakin percaya kami bahwa kuasa kesahNdu ringan i ja pa pe kami lit i bas paksa enda. E maka erdahinlah Kam, o Tuhan, Kam si njelasi kataNdu i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, seh maka tambah pengangkan kami, tambah pe gegeh kami, guna ngelakokenca alu meriah ukur. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna ngaloken kebenaren kataNdu. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari dage sibuka Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu notoken serayan Tuhan si pemena enda, e me i bas Heber 13 ayat 15 seh kari ku ayat 19. Enda kuogeken secara tunggal man banta kerina. Heber bindu 13 ayat 15 seh ku ayat 19, bagenda nina Kata Dibata. I bas judul perikop, Cara Ndalanken si Ngena Ate Dibata. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e. Janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Seh i jenda kerna pengogen Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Mejuah-juah, syalom man bandu kerina perpulungen, i ja pa pe kam ringan i bas paksa genduari tek kita. Aminna pe situasinta ngelakoken kebaktin bagi si bagenda rupa enda la nguraki kerna keleng ateta ras kinitekenta si nteguh man Dibata. Justru sikataken bujur man Tuhan, sebab lit pengalamen si mbaru si inanami kita i bas paksa enda, tambah ka kreativitasta guna kita banci bersekutu sesama kalak si tek man Dibata. Janah tambah ka kreativitasta i bas kita tuhu-tuhu ngasup guna nuduhken cara erkiniteken man Dibata. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda kita mbengketi minggu notoken serayan Tuhan si pemena. Tema khotbahta i bas minggu enda e maka patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Adi ngerana kita kerna serayan, tentu si jadi pengukuren ntah pe si man bahasenta si paling utama e me kap, ise kin serayan e? Ntah pe kai kin dahin serayan e? Gelah uga kin makana perlu lit serayan? Janah uga kin seharusna sekalak serayan? Seputar pertanyaan-pertanyaan enda tentu menjadi pertanyaan si esensial i bas kita mengketi kerna minggu notoken serayan Tuhan enda. E maka turang ras senina, pemena lebe i bas khotbah enda kuturiken man banta kerna kai kin serayan e. Ya. Secara universal, perpulungen ni Tuhan, serayan e, e me kerina kita, kalak si tek, ya. Kalak si tek man Yesus Kristus e merupaken serayan. Kerina kalak si tek man Yesus, ilebuh Yesus guna jadi serayanNa. I bas kerina karya keselamaten si ibereken Kristus, i bas kematen ras kinikekenNa, si enda kerina icurahkenNa man banta, janah i bas enggo iberekenNa keselamaten man banta, lit tugas, lit dahin, lit panggilen, lit kewajiben kalak si tek si enggo ngaloken keselamaten Kristus ndai i bas ia ndalanken kegeluhenna. Nina Kristus, "Laweslah kam ku seluruh doni enda. Beritakenlah Berita Si Meriah e," e me misi si harus ilakuken kita. Artina turang ras senina, karakter kalak si enggo iselamatken, e me kap la banci lang, maka ia harus makeken kegeluhenna guna ngelai Dibata. Ya. Jadi, bagi si tertulis i bas 1 Petrus 2 ayat 9 pe ikatakenna i je, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari ku bas terangNa si lanai lang-lang ulina." Ya. Jadi enda me sada penegasen man banta bahwa kerina kalak si tek man Kristus, ia enggo ibaharui. Mbarenda gelap kegeluhenta, la berdaya kita, la lit kengasupenta, tetapi genduari kita enggo tading i bas terang, janah la terjeng i bas terang, tetapi pe ibereken daya si mbaru, gegeh si mbaru, e me kap i bas penebusen Kristus kita mengalami transformasi kehidupan. E maka turang ras senina, i bas Epesus 4 ayat 7, jelas itulisken i je, "Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa." Jadi labo lit sada pe kalak Kristen si la lit i bas ia kengasupen. Kerina kita ibereken Dibata kengasupen, kerina kita ibereken Dibata karunia-karunia guna ngelakoken pelayanan. Ya, jadi ketika kita beriman, lalu kemudian apapun yang kita lakukan erkiteken iman e, ikataken pelayanan. Kuulihi. Segala sesuatu perbuatan yang kita lakukan oleh karena iman kita, itu berarti kita sudah melayani. Dan di sana kita sudah menjadi pelayan. Berarti labo persoalen sekitik kai pe ntah sembelin kai pe pelayanan e. Asal itu kamu lakukan oleh karena imanmu kepada Tuhan Yesus, artinya di sana kamu sudah menjadi pelayan. E maka perlu icatat i jenda, igarisbawahi bahwa kerina kalak si tek, si enggo iselamatken e, ia adalah pelayan. Ya, ia adalah serayan. Nah, perpulungen ni Tuhan terdahun amin pe bage, lit nge kepe ibereken Dibata karunia-karunia si khusus man piga-piga jelma. Ya. E me si itetapken Dibata sebagai pelayan khusus. Banci enda sibadingken arah 1 Korinti 12 ayat 28 nina, "I bas perpulungen enggo itetapken Dibata sekalak-sekalak i bas dahinna, pemena rasul, peduaken nabi, peteluken guru, jenari kalak si ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia, bage pe kalak si lit i bas ia pemere mpepalem kalak si penakiten. Ntah kengasupen nampati kalak si deban, ntah kengasupen jadi pemimpin, ntah kengasupen ngerana i bas cakap kesah." Ya. Artina, memang kerina enggo ibereken karunia man banta selaku kalak si tek. Tetapi pe Dibata mereken karunia-karunia si khusus nandangi piga-piga jelma. Banci ia ibereken Dibata karunia sebagai rasul, ibereken Dibata karunia sebagai nabi, sebagai guru, ya, sebagai kalak si banci mpepalem kalak si deban si sangana penakiten, kalak si nampati kalak si deban, ngasup ia nampati kalak si deban, jadi pemimpin, ya, ntah pe ia banci ngerana i bas cakap kesah. Enda si ipersaksiken i bas perpulungen si lit i kota Korinti. Ya. I ja sieteh i bas kota Korinti e, perpulungen ngenanami melala masalah, bahkan perpecahan mengancam keutuhen perpulungen si lit i je. Tetapi kata enda itegasken Rasul Paulus man perpulungen i Korinti bahwa kerina kam ula lupa, ya. Kam kerina e sada ringring, ya. Kam kerina e sada kula, sebab kam kerina e me kap ringring ni Kristus. Ya, jadi enggo itetapken i jenda bahwa si ikataken sebagai pelayan khusus, e me erkite-kiteken ia enggo ngaloken karunia-karunia si khusus si enggo itetapken Dibata. Ya. Ketetapen pemere Dibata nehken karya si khusus e ilakoken, isehken Dibata melalui perpulungen. Ya, melalui perpulungen. Artina perpulungen i je ipake Dibata sebagai perpanjangen tanNa guna nehken karunia si khusus e. Ya. Nah, e maka turang ras senina, kehadiren pelayan khusus e labo ngatakenca maka erkiteken pelayan khusus e lit karunia khusus man bana, maka ganjangen ia, mergan ia, asangken perpulungen si deban, si la jadi serayan bage ia. Enda tentu la bage. Ya. Aminna pe lit pejabat khusus i tengah-tengah gerejanta, labo e ngatakenca maka posisina lebih meganjang atau dia punya tempat lebih spesial i adep-adepen Dibata, lang. Baik perpulungen, baik serayan Tuhan, ya, si enggo itahbisken sebagai pejabat gereja, posisina e setara. Jadi serayan e lit i bas perpulungen, lit i bas gereja e, posisina ia labo gelah ia jadi tuan ntah pe bos i tengah-tengah persekutuan kita. Tetapi justru kalak si lebuh e, si ibereken karunia si khusus e, ilebuh Dibata ia jadi pemimpin sekaligus ia banci jadi teman nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Jadi posisi dari pelayan khusus e, e me jadi pemimpin sekaligus jadi teman nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Engkai maka bage? Sebab turang ras senina, labo lit sada pe serayan Tuhan si ipilih di luar dari perpulungen. Erkiteken enggo ia jadi perpulungen nge. Erkiteken ia merupaken umat nge, ya. Ia merupaken anggota perpulungen nge. Makana ia ipilih sebagai serayan. Jadi serayan enda pe, baik pertua, baik pendeta, baik diaken, kerina enda merupaken perpulungen. Ia perpulungen lebe, maka jadi serayan. Janah posisina enda ikataken sebagai pejabat gereja, enda ilakoken Dibata justru melalui perpulungen. Ya, jadi i jenda iakap kami arusna enggo min sidat uga pa saling keterkaitan relasi antara perpulungen ras serayan, bahwa ia memiliki keterkaitan yang sinergis, yang saling mengisi, saling membutuhkan. Bage ia. Ya. Adi ibayangken kami serayan enda turang ras senina, e me kap ia desken tiang penopang i bas sada bangunen, janah perpulungen e, e me kap dinding-dinding si majekken sada bangunen. Janah Kristus e me kap palas si jadi ingan bangunen e banci ipajekken. Bagem dekatna hubungen antara serayan ras perpulungen. Labo lit i je jarak ntah pe hierarki, tetapi radu nge kita kerina. E maka, uga kin harusna kita ngelakoken relasinta i bas masing-masing posisi me bage. Ya. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, dalam rangka kita masing-masing mampu untuk dalanken posisinta, e me kap i bas wari enda erlajar kita i bas kitab Heber 13 enda. I bas Heber 13 enda jelas ikataken bahwa kerina kalak si tek aruslah idalankenna bagi si ngena ate Dibata. Artina i jenda banci sieteh bahwa selaku perpulungen kita harus kepeken turang ras senina gejapken bahwa serayan e merupaken perpanjangen tan Dibata. Erkiteken ia perpanjangen tan Dibata, e maka la banci lang perpulungen harus hormat man bana. Ia harus nehken kekelengen nandangi serayan e. Janah bage pe sebalikna, serayan harus dem kesetian, harus dem keleng ate, nuduhken perhatianna, sebab setuhuna pertanggungjawaben pendahin e langsung enda ibereken serayan Tuhan e man Dibata. Jadi kai kin fungsi serayan si paling otentik i bas sada perpulungen, i bas sada gereja? Si paling otentik fungsi serayan e me kap guna banci ia ngarak-ngarak perpulungen, guna banci ia bereken daya man perpulungen, gelah perpulungen e ngasup ia ngelai. Me e kin dahin serayan. Ya. Memampukan perpulungen, memampukan jemaat Tuhan supaya mereka dengan segala daya yang mereka miliki mampu melayani Tuhan. E maka si paling penting i bas persekutuan kita bukan masalah mempercantik gedung, bukan masalah bagaimana memperluas tanah, tetapi bagaimana kita bisa membangun orang. Bukan gedung yang mau dibangun secanggih mungkin, memang itu perlu untuk kenyamanan, tetapi bukan itu yang esensial. Kita sebagai serayan Tuhan, ya, pendeta, pertua, ras diaken, ya, wajib untuk banci terus memberdayaken warga jemaatta. Eng si penting membangun orang. Ya. Jadi i jenda kai si ituriken i bas kitab Heber terkait arah serayan bage ka pe perpulungen? Lit telu si icatat kami i jenda, e maka bahwa si pertama, dalam rangka ngelakoken si ngena ate Dibata, maka i bas kegeluhen persekutuan mari sipuji Tuhan. Sibereken geluhta jadi persembahen si mehulina, janah ula lupa sisampat-sampaten pe kita, suindu e nge suingku bage pe sebalikna. Ge ia. Ya. Jadi harus sisadari kita. Subuk kita sebagai perpulungen, subuk kita sebagai serayan Tuhan, pertua, diaken ras pendeta. Kita ras-ras nge enda lit i bas sada persekutuan si seri, e maka sebagai gereja Tuhan. Jadi kita lit i bas sada persekutuan si seri sebagai gereja Tuhan, seri tugasta, e maka kai nina ndai, lakokenlah si ngena ate Dibata. Ya, e ia dasarna kal. Lakokenlah bagi si ngena ate Dibata. Siberekenlah kegeluhenta, erlumba kita mpersembahken persembahen si mehuli man Tuhan melalui kerina dampar kegeluhenta. Subuk kam si enggo itahbis jadi serayan i tengah gereja, bage pe kita kerina perpulungen Tuhan, bage pe kerina pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ ras si deban-si debanna. Kita harus punya semangat yang sama, sebab kita hidup dalam satu atap yang sama. Mari kita berikan yang terbaik, si ngena ate Tuhan. Kai harus silakoken? Sisampat-sampatenlah kita. Labo saling menjatuhkan. Ya. Jadi enda energina. Enda energi si harus ibangun kita. Mari kita sisampat-sampaten. Bukan mencari kelemahan yang satu lalu menjatuhkan yang lain, lalu kemudian kita merasa puas atas itu. Ya, itu bukan ciri dari persekutuan. E maka si peduaken, ituriken turang ras senina i bas ayat 17. Patuhlah man pemimpinta, ikutkenlah katana, sebab labo tehna erlatih-latih ngepkep perpulungen e. Ya. Patuhlah man pemimpinta. Bagi ndai i bas ogen si pemena ituriken uga kalak Israel sangat-sangat mendukung Josua. Ya. I bas ayat 16, Josua 1 ndai enggo ibacaken nina bagenda. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu e man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu." Ya. Kai si ikatakenndu e, dalanken kami, ku japa pe kami suruhndu lawes, ku je kami lawes. Enda merupakan sisi kepatuhan bangsa Israel nandangi Josua si nerusken kerna kepemimpinan Musa guna maba ia ndarat i bas taneh Mesir nari menuju Kanaan, me bage. I jenda teridah ugapa kalak Israel tuhu-tuhu menyadari posisi Josua e la nukah, ya. Sebagai sekalak Israel pe, ia tuhu-tuhu ituntut untuk jadi role model, ya, role model si banci jadi usihen, si tuhu-tuhu cermat ia, tanggap ia, jenari ia bijak, melala tuntuten-tuntuten nandangi sekalak serayan. Enda isedari kalak Israel, bage pe isedari Josua. Sadar ia bahwa sebagai serayan sulit untuk bisa memenuhi semua tuntutan dari seorang pemimpin. Ya. E maka kai si ituriken i bas ayat 16 enda jadi gegeh nandangi Josua. Kai pe si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Enda jadi gegeh. Enda nandakenca bahwa kalak Israel la akapna orang lain ah Josua e, lang. Tetapi dia mendukung, Josua ini pemimpin kami dan Allah bekerja melalui dia. Oleh karena itu kami menghormati dia, begiken kami kai katana. Ya. Jadi i bas melala pergumulan Josua pe sebagai pemimpin si nerusken perdalanen bangsa enda menuju ku Kanaan, ia percaya diri mulihken. Kembali gegehna, ya. Pede ka ia mulihken. E maka yakin ka ia bahwa ternyata, oke, saya capek memang, saya lelah memang. Banyak kriteria yang tidak bisa saya penuhi sesuai tuntutan perpulungen saya, me bage kin. Tetapi dalam lelahnya itu kemudian dia merenungkan, ya, dia beristirahat sebentar. Namun kemudian apa yang terjadi? Klaim dukungan dari bangsa Israel justru membangkitkan dia lagi, sehingga jiwa sekalak serayan ketika ia menghadapi sada masalah entah pe kelemahan, dia akan berhenti sebentar. Namun setelah itu apa? Dia akan lanjutkan perjuangannya sampai tuntas. Ya, memang kita lelah sebagai serayan. Ya. Tetapi turang ras senina, i bas lelahta e, mari kita merenung sebentar. Namun i bas kita merenung e, jangan kita menyerah. Janah man bandu perpulungen enda perlu ipahami kita sebagai perpulungen bahwa dukungen perpulungen e, e me jadi dalan guna mengembaliken semangat kerja, semangat pelayanan dari si pelayan e sendiri. Ya. Enda terang ituriken pe i bas ayat berikutna kitab Heber 13 enda ndai, nina, "Adi patuh kam man bana meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu." Adi erkiteken ceda ate nge maka erdahin, ya, serayanta e, ya. Adi i bas ceda ate nge ia ndahiken dahinna e, labo lit gunana man banta perpulungen. Ya, berarti harus dia happy, harus memang betul-betul dia melakukan pelayanan itu merasa bahwa saya ini didukung dan saya ini dibutuhkan i bas jemaat enda, bage ia. Tapi adi erkiteken lalap ia itultuli me bage, lalap ia ituntut, lalap ia ikritik, ya. Banci kritik, banci, labo la banci, banci. Tapi i bas kritikta e, mari kita dukung juga dia begitu, supaya dia tidak menyerah. Sebab perpulungen ni Tuhan, melala nge enda keluhen kami sebagai serayan ituriken kami man bandu. Tetapi buen denga keluhen-keluhen kami si la ituriken kami man bandu. Ya. Jadi i bas si e mari radu ras kita sisampat-sampaten nina ndai. E maka si peteluken turang ras senina, ertotolah kita guna serayan e. Sitatang-tatang ia gelah ia megegeh ndahiken dahinna, ya, sebab rusur kal serayan e, ya, lemah i bas ia ndahiken dahinna. Jadi, i bas kam patuh nandangi kai si ituriken serayanndu, perpulungen Tuhan. Si penting ka pe si peduaken e mekap harus dukung ia i bas toto. Sebab i bas toto e mekap Kesah Dibata mengurapi ia lebih dan lebih lagi. Terakhir, perpulungen ni Tuhan, i jenda kubacaken sada ungkapen, ya, sada ungkapen pusuh sekalak serayan si terkadang merasa bahwa panggilenna sebagai serayan e merupakan dilema, kai pe ban la tengteng, ya. Tapi ini realita. Rusur sebagai serayan, kai pe lakokenna, uga pe penampilenna, labo tengteng. Jadi i jenda lit piga-piga hal si bacaken kami man banta. Judulna Seorang Hamba Tuhan. Jika ia berusia muda, ia dianggap kurang pengalaman. Jika rambutnya telah putih, ia dianggap terlalu tua untuk kaum muda. Jika ia berkhotbah dengan catatan, khotbahnya dicap kering dan kurang kuasa Roh Kudus. Jika ia berkhotbah tanpa catatan, ia dianggap kurang persiapan. Jika ia melayani orang-orang miskin di gereja, ia dianggap sok pamer. Jika ia menaruh perhatian pada orang kaya, ia dianggap pilih kasih dan mata duitan. Jika ia berusaha melakukan pembaruan, ia dituduh sewenang-wenang. Jika ia melanjutkan saja apa yang ada, ia dianggap boneka. Jika ia memakai terlalu banyak ilustrasi dalam khotbahnya, khotbahnya dianggap dangkal dan tidak jelas. Jika ia mencela kesalahan, ia dianggap cepat marah, apalagi temperamen. Jika ia tidak berkhotbah menentang dosa, ia dianggap melakukan kompromi. Jika ia gagal menyenangkan setiap orang, ia dianggap melukai gereja dan harus pergi. Jika ia membuat semua orang bahagia, ia dianggap tidak berpendirian. Jika ia mengendarai mobil yang jelek, ia dianggap mempermalukan jemaat. Jika ia mengendarai mobil baru, ia dianggap terlalu mencintai harta duniawi. Jika istrinya atau suaminya aktif, dituduh mau menonjolkan diri. Jika istri atau suaminya tidak aktif, dianggap tidak mendukung pelayanan si hamba Tuhan. Jadi harus bagaimana? Ya. Inilah dilema menjadi serayan, turang ras senina. E maka kai? Dukunglah ia terus, patuhlah man bana, hargailah ia, janah tetaplah totoken ia. Sebab bage ka pe serayan e, kerina si idahiken i bas kerina pelayanan, lakukanlah yang terbaik untuk menuntun jemaat Tuhan semakin mampu untuk melayani. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu enggo aloken kami bas paksa enda, bujur Bapa. Tek kami makana amin kami sebagai perpulungen bage pe sebagai serayan si itahbisken i tengah-tengah gerejaNdu, khususna i GBKP. Seri nge enda kerina keleng atendu iberekenndu nandangi kami. Janah tanggung jawab kami kerina e me kap Tuhan, langsung me enda harus isehken kami man bandu. Man Dibata me kami ertanggung jawab guna ndahiken kerina tugas panggilen kami. Amin gia tugas kami e pelain-lain, Tuhan, i tengah-tengah perpulungenndu. Bapa si ni Surga, bereken gegeh man kami sebagai serayan gelah tetap ngasup bereken pelayanan si terbaik, gelah i bas pelayanan serayan e, Bapa, reh tangkasna pengangkan kerna Tuhan i tengah-tengah kegeluhen perpulungenndu sekalak-sekalak. Lebih asa si e, Tuhan, i bas kerina pelayanan si ilakoken serayan pe, banci e tole pengasup perpulungen guna ia ngelai ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe, o Tuhan, selaku perpulungen, ajarlah kami selaku perpulungen ngejapken bahwa litna serayan e tuhu-tuhu penting. Serayan e merupaken anugerah nandangi gereja Tuhan. Sebab arah litna serayan e, Bapa, kerina dahin pelayanan e banci ratur, janah lit pemimpin si banci jadi usihen kami. Terlebih-lebih i bas diri serayan, enggo iberekenndu karunia-karunia si khusus, si banci mabaisa kami tole, Bapa, ngejapken uga rembakna kami ras Kam. E maka kami patuh nandangi serayan Tuhan, janah pe tetap itotoken kami, idukung kami ia, i bas kerina kelemahenna ras kelebihenna, radu ras kami Tuhan si keleng-kelengen, radu ras kami Bapa si sampat-sampaten. Bujur Tuhan, enda me kami ras pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, marilah dage siakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen si lit i bas doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen. Tergelar si Maria si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasa. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, kata Dibata si jadi palas man banta, e me ibuat i bas Kitab Keluaren bindu 25 ayat 2 nari nina, "Bahan persembahen man bangku, janah kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tupung sisehken persembahenta enda, marilah sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 396 ayat si pemena kari, ibabai song leader ras organista. Kita enggo datang ndilo Dibatanta, la ngelai. Perpulungen ni Tuhan, mari dage ertoto kita i bas pertoton persembahan bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, enda me kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Ise kin kami enda makana lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sebab kerina si lit i bas kami enda merupaken pemereNdu. E maka mindo kal kami alu meteruk rukur, pasu-pasulah persembahen kami bas paksa enda. Bereken gegeh man kami ndahiken dahin kami bagi si enggo iaturkenNdu man kami. Terlebih pe, o Bapa, berekenlah man kami gegeh, guna kami tetap ndalanken dahin-dahin e alu benar, bagi si ngena ateNdu. Bage pe Tuhan, kam si nampati kerna runggun gerejaNdu, i bas makeken persembahen si enggo ipepulung kami kerina. Gelah ngasup pe, o Bapa, persembahen enda ipakeken runggun gereja guna pelayanenNdu, nehken si terbaik, guna membangun perpulungenNdu kerinana. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kegeluhen kami sekalak-sekalak i ja pa pe kami ringan. Tuhu situasi pandemi enda erbahanca kami kote, lemah, Bapa. La hanya secara mental ntah pe psikologi, tapi pe Tuhan, secara ekonomi kami tuhu bergumul. Melala penurunan-penurunan pendapaten si inanami kami. Bahkan mungkin e terjadi secara drastis. O Tuhan, ajar kami gelahna i bas kesuliten enda kami tetap ngasup mengandalken Tuhan. I bas hal si sulit kami tetap ngasup ngidah bahwa kami pasti mampu ngepari kesuliten enda. Terlebih isadari kami, kami labo sisada saja. Tapi lit perpulungen kerinana si radu ras kami ngenanami kiniseran si bagenda rupa. Em jadi gegeh kami. E maka erdahin Kam tole, Bapa, i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah ola sempat kami menyerah kalah, tapi kami tetap, o Tuhan, dahiken kai si banci ilakoken kami, em ilakoken kami alu mehuli. Janah mindo kal kami, Bapa, i bas paksa si dem alu pergumulen enda, Tuhan, kami tetap ersada arih i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Subuk kami sebagai Moria ntah pe Mamre ersada arih, sepengodak sepengulih, bage pe ersada arih i bas ngepkep anak-anak. Subuk kami, Tuhan, si mungkin enggo lanai lengkap ras pasangen kami. Amin kami tading sisada atau bahkan mungkin kami ngelai anak-anak kami, Tuhan, engkelengi anak-anak kami tading sisada saja. Tapi tek kami, Kam kap teman kami si tuhu-tuhu. Kam si natang-natang kami, si mereken gegeh man kami, dalanken kerina tugas kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, bereken kesehaten man kami, gelah alu bage Tuhan ngasup kami dahiken kerina dahin e alu meriah ukur. Ertoto kami nandangi runggun gerejaNdu i GBKP Runggun Cinta Damai enda. Pasu-pasulah pendeta runggun kami. Pasu-pasulah, o Tuhan, BPMR, pertua diaken, bage pe pertua diaken si emeritus. Kerina serayanNdu e, Tuhan, tetap meriah ukurna, janah simpar pe pendahinNdu i bas kegeluhenna melalui kuasa Kesah Si Badia. Bereken kesehaten, terlebih semangat man bana, gelah tetap, Tuhan, ia nggit ngelakoken pelayanen alu nehken si mehulina man Dibata. Ikepkepna kerina perpulungen alu mehuli. Bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungen, tetaplah ersada arih dingen sisampat-sampaten i bas sikeleng-kelengen Tuhan, janah saling menopang sada ras si debanna. Bapa si ni Surga, mungkin lit di antara perpulungen kami, Tuhan, si sangana sakit. Mindo kal kami gelahna Kam tetap si masu-masu ia, ngangkat kerina sakit penakit si ngerimrim daging kulana. Bereken kesehaten si tuhu-tuhu, kerina tambar si ipakena pe Tuhanlah tetap si masu-masu ia. Bapa si ni Surga, melala ate kami si ipindo kami man baNdu, Tuhan. Tapi tek kami, la kap terligen mataNdu natap kempak kami kerina, Janah kai pe si ipindo kami, Tuhan, enggo leben, o Bapa, Kam ngangkaisa, janah pe Tuhan, Kam me si bere penampat man kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, enda me kami ras pertoton kami, bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, genduari siujungi dage kebaktinta alu sibengketi kerna perpadanenta man Dibata i bas responsoria. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-sura i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas sada kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pe ntadingen setia i bas ndahiken gedahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man bandu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenndu. E maka tetaplah kam ernalan man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 297, e me ayat si pemena saja. Perpulungen ni Tuhan, marilah dage ertoto kita bagi si enggo niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kerajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencoban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, tetaplah semangat, tetaplah sehat, janah tetaplah andalken Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenta. Selamat wari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.